De Chrono kritt erageblent, wéi laang Zäit datt si nach hunn. Op alle Fall, de Christian huet elo just geschoss, wéi dat an der Kichen heescht. Dat heescht, säin Haaptplat ass eraus an ech hu mer Hëllef geholl. D'Chrissi ass bei mer. Merci fir deng Hëllef. Du kanns vläicht emol beim Christian nofroen. An dir sidd elo live derbei, wa säi Plat hei fäerdeg gemaach gëtt. Majo, erklär eng Kéier ganz kuerz, wat genau passéiert elo nach. Maja, elo ass dee leschte Step, wou am Fong den Teller preparéiert gëtt. Mir hu lo hei eis Int, déi op engem Sellerispüree-Spigel a Form vum Lëtzebuerger Land ass. A mir probéieren d'Land ebe mat sengen 3 Regiounen duerzestellen. Eng Kéier den Éislek ebe mat senge Koppen an eben och mat senge grénge Weiden. Dann hu mer d'Regioun Mëllerdall, déi eben duerch déi vill Beem an duerch Flora a Fauna eben erausstécht. An da kënnt ënnen an de Süden kommen nach 3 Héichiewen a Form vun engem roude Muertepüree mat ageluetene Muerten nach do drobber. An dobäi kënnt dann d'Int op déi riets Säit an e bëssi Zooss derbäi. Uewen am Eck nach eng kleng Signature fir d'Foire Agricole an da si mer duerch. Also dat héiert sech zimlech lecker un. An dozou gëtt dann och e passende Wäin. Wéi een ass dat dann? Ich habe jetzt für die Ente einen Chardonnay ausgeducht, den Montsalvat von Alidur. Und das ist ein Cuvée mit 80 Prozent Chardonnay-Rebsorten, aber auch 20 Prozent Auxerrois. Und wie eben schon gesagt, der Auxerrois ist einfach so vielfältig und super schön und gibt die ganze Fruchtigkeit dazu. Der Wein war jetzt ein Jahr im Barrique gelagert, kriegt er ein bisschen mehr Tannine auch und eine schöne runde Vielfalt im Geschmack. Und der passt dann super zur Ente und auch ähm, zu dem Sous Vide mit den äh, Gemüse dazu. Also ech muss soen, ech freeë mech richteg op dat doen. Gesäit richteg schéin aus. Ech hunn déi aner schonn gesinn erausgoen an jo, ech mengen, ech hoffen ech kréien och ze schmaachen.